Pamiarsa, Bali nami makuéh pisan dresta unik saking para leluhuré nguni. Silih tunggilnyané sané sering kapanggih ring wewidangan désa, inggih punika mepet. Mepet tegesnyané mamargi marérot sané katah kalaksanayang pinaka cihna srada bakti umat Hindu ring sajeroning pamargi upacara yadnya. Mepet mawit saking kruna pet, artosnyané marérot nénten ja ngedumunin. Mepet ketahnyané kalaksanayang ring sajeroning nyanggra pamargin upacara agama ring kawéntenan désa adat. Mepet kamiletin olih para krama istri sané sampun mapayas, krama istri sané nyuun gebogan wiadin bebantenan, wénten taler mepet rauh saking para anak alit. Ring sajeroning pamarginnyané, mepet nguduhang para pamiletnyané mamargi saking asiki genah nuju genah upacara, sakadi mamargi saking pura nuju genah pasucian utawi taman beji, wénten taler sané wantah ngiterin wewidangan pura. Cutetnyané mepet sampun kamargiang duké riin sané pinaka tetamian leluhuré. Dresta unik inucap ritatkala kalaksanayang ring désa, dangan pisan ngedautin manah krama wiadin wisatawan antuk ngaksiang. Para kramané kalangen antuk kaluihan tur beciknyané krama sané marérot, mapayas, tur makta bebantenan. Mepet tios pinaka cihna srada bakti umat, taler nyihnayang pasikian, nangiang karumaketan ritatkala ngawit ngaryanin banten wiadin mapidabdab, kantos dresta punika kalaksanayang. Mepet dados paan pamargin yadnya. Ditepengan mangkin mepet sampun kaunggahang ring sajeroning parikrama pamerintahan, nglimbak sakadi kalaksanayang ring Pesta Kesenian Bali. Malarapan pet aya, makudang-kudang seni tur adat budaya saking suang-suang désa sajebag Bali kasolahang. Juliana, Bali TV.